Nyob zoo tag nrho tsoom saib sawv daws na, hnub no poj niam wb tuaj saib uas kuv tij laug los mus, peb mus phais kuv tij laug plab, kuv tij laug mob hnyuv twb. Kuv poj niam hnub no wb tuaj saib kuv tij laug. Kuv coj peb mus saib kuv tij laug, kuv tij laug phais tas na, nyob hauv no na. Tab mas yog qhib lub pob no kuv niam tsis paub qhib. Tau ces kav tsij koj tus tej koj txiv mus mam qhib. Koj niam puab qhib puab nyiag tiag. Ib ntsaim, Lawv puas hnov rhiab li? Tsis hnov, tsis hnov lawv txiav li. Tsis hnov li los? Ua hla tsaug zog kiag na. Tsis tsaug zog, tsis tsaug zog, lawv ib yam loog dhau tsis hnov li. Lawv kom lawv txiav, lawv txiav thiab lawv muab los tsis paub li. Txhob txhua loog. Thaum lawv hais lawv ntsiab twb tsis hnov, kuv twb tsis paub tias lawv ntsiab. Tsis hnov lawv kov li no. Tsis hnov lawv kov, hnov tab tom lawv xav ib tug ib tug. Yog puas tau hnov mob? Tsis tau mob. Yuav tias Lub no yog lub uas npoo ua si rau nqus na, npoo ua si no mus rau lub qhov ntswg. Lawv saib tias kom koj mob siab no. Cas lub ntiv dhia tsis ntxaug mus tsaa li ne. Nws tim thiab na. Tsis tau cawv no. Thaj tsam nyob no tag peb plaub sij yav tsaug tsaus ntuj mam mas thiaj tau mus nyob saum fooj. Tij laug tab tom nyob saum txaj lawv phais tas lawm. Mus saum fooj rau na. Phais tas ces haj tseem nyob saum lub txaj no, tsis tau nti tsis tau ua cas li. Pw saum no tag uas ob sij peb sij plaub sij tsaus ntuj mas thiaj tau sawv. Lub ntsuag plawv haj tseem dhia dhia tim no na, qhov nej pom no na. Wb saib kuv tij laug tas ces wb los mus tsev lub sij hawm no na. Wb mus saib niam tij tij laug tas ces wb los ces wb los ua nqaij noj thiab. Phaj no yog fawm na, phaj no. Txiv qab tag zog na, tsoom saib sawv daws nrog wb noj, tsoom saib sawv daws nrog wb noj su na tsoom saib na. Txiv qab tiag tiag na. Noj kiag seb. Ub, miaub los miaub, tsis plab luam thiab. Puas qab? Qab kawg na tsoom saib sawv daws. Tag mus nej thiab, tej khaub ncaws muab pov pes lais pem xwb. Ib tug me pw pem, hais kwv txhiaj tuaj. Noj mov na tsoom saib sawv daws, noj su na. Phaj nqaij thiab dej thiab mov thiab ib tais fawm thiab. Muab miv noj thiab xwb. Ces tsoom saib sawv daws pab caum kuv thiab na.